Kere manera ku boso sa den media kaba nos a sinta of nos tabata kinan of nos tabata via media kaba djaluna siman pasá dor di un paro. En todo kaso nos a keda di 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 bin un akuerdo ku mester a wòrdu kumplí siman pasá pa nos sinta na mesa i keda kla ku e problema di overtime. Den e kaso aki siman pasá no a pasa nada, nos tin intendí ku e persona, HR, lo a yega di djanason kaba. Nos sperando cu e persona aki lo a sinta cu nos y pa nos keda cla cu e problema aki. Nos a haya un carta djabièrnè bisando via di un abogado pa mediador sinta cu nos pa asina negosha. En todo caso nos a bin awe sinta cu mediador. Nos a keda cu nos mesun puntonan cu mi ta kere no por worde cambia. I den e kaso aki nos ta sinti nos mes hopi satisfecho di kon e reunion a bai i ku e miembronan sigur ta sinti nan mes ku nos ta bon pará den den e sentido aki. Nos a komprendé ta dunando un temporada di un siman ongeveer pa yega na otro? Si, esei ta korekto. Mehor e mediador a pidi nos un siman. Djaluna ya tin dia di betido, ku esei lo pasa djamars. Djesor nos lo sinta bèk pa e resultado. Pero si e kontra e kontra di Brinks yega e siman aki por ta nos por keda kla mas trempan. Pero si no, nos ta topa atrobe ku mediador kinan. Kua ta e punto di mas importante pa boso regla ora? No, e punto ku nos ta para di basta tempu kaba ta e parti ku e personanan ki mester wòrdu paga overtime. Normalmente ta tin un proseso ku nan ta ta wòrdu paga pa añas kaba un areglo ku ta tei kaba. Pa añas, nos por mi no ta papia di un, dos, tres aña, ta papia kasi diesinku aña kaba ta wòrdu pagá den nan overtime i despues ku e gerensia a kambia kuater, sinku luna pasá nan a kuminsá paga diferente i ora esei nos no ta aseptá. E parti di e trahadó ilegal esei nos a vosifer'é dia nos a para. Bon kla bisando ku enkele ku nos a para p'esei ku ta dor ku nos a bisa dor ku e overtime no ta wòrdu pagá korektamente e ora ei nos a bisa nos a konsehá nos miembronan pa si e overtime ta wòrdu pagá no mester no mester traha e overtime nan dor ku overtime ta keda voluntario. E gerensia òf e kompania disdi no di bin ku hende afó pa hasi e trabou e ora ei den den wikènt ku ta ku ta supuestamente nan overtime. Pero esei ta ilegal, bo no por trese hende afó pa hasi trabou. I esei ya a bai den media, el a el a bira algu masha grandi mes ku e gobièrnu mester a kai aden i bo por ripará e ora kiko a pasa. Dus tin lus na horizonte esei? Klaro, sigur, sigur, sigur. E miembronan aki nan ta para fuerte di komienso kaba. FTA ta ku nan i sigur sigur nos ta bon, nos ta bon pará. Mi ke sigur duna danki na bosonan tambe, duna danki na e televidentenan i esun ku ta wak via internet. Nos di FTA sigur ta kontento di e respuesta i e reunion kon el a bai i sigur nos ta nos ta pará semper huntu ku e miembronan ku ta pará huntu ku nos.